J'ai vu pousser la tour Eiffel. Nous allions la voir en sortant du lycée, le veston en cœur remonté par la serviette. Les parents constataient les progrès de la chose en sifflotant, comme quand ils toisaient leur fils au crayon sur un mur. La Seine, encore à peu près tranquille, jouissait tristement de son reste avant les pavillons, les fanions, les fanfares. Des remorqueurs traînaient leurs cheveux sur le fleuve avec une plainte de graisse en gésine. Les bateaux-mouches filetés de soleil fondaient comme des rayons de miel. C'était l'époque où, qu'il en eût besoin ou non, le zouave du pont de l'Alma se lavait une fois l'an les pieds jusqu'au ventre. Les deux chandeliers du Trocadéro n'éclairaient encore que l'herbe. Les arbres des quais mûrissaient leurs lanternes. Les étagères des bancs et des ponts commençaient à se couvrir de bibelots méditatifs.